majoi re ai, dai majaw, anhte gaw Chyoi pra ai Wenyi ngu gaw, anhte hpe up mat wa sai kaw na, kaja wa rai, manam ja na ai sa, manam wa nye, kaja wa tsawra ma lu, mara da dai mu lu myit ai. Dai re, dai majaw anhte nawku hpung mu kata gaw, dai pyaw na matu ndai re. Rai nga u ga, shi jan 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 de galaw nga u ga, Karai Kasang shi hpe a hpan na, a dai hku tsun yang gaw, n hkrup ai dai, a hpan hkrup ai gaw. Rai timung, masha mung gaw, gat hkrai hte maren dan la na. Dai majaw, ngai hku na gaw, Chyoi pra ai Wenyi hkam la ma ai, sape ni. Dai majaw, anhte mung ndai mi na ta re ai hku gaw hte, kaja wa byin na zawn ai myit galu kaba hte, Wenyi a bai shachye shajang jahkawm hkra, Wenyi rawng ai wa hpe kadai n lu jeyang, shi mahtang yawng hpe jeyang ai, dai re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta kaja wa ai. Dai mi a tsun ai hpa e, marin marit ai, dai hta n-ga masha hpe pawt mayu ai, hpa re mung nga, rai timung, Chyoi pra ai Wenyi lam woi jang, ndai ni mahkra hpe anhte shagrit shanem kau lu ai. Dai re, manya tai mat ai wa n re yaw, grau na manu kaba wa re. Dai nambat mung li, ndai Chyoi pra ai Wenyi hkam la, nambat mali, Mahte daw kaba 28 daw kaji 20. Ngai hkang da mada nanhte mahkra, tsun ai hte madat mara, ndai nawku hpung kaw shawng nnan kamsham wa ai kasa ni a ten hta madat mara hkat ai lam, nawku hpung kaw rai. Dai ni anhte dai hte maren, anhte nawku hpung kaw shada madat mara hkungga la na, grai ahkyak ai hku re. Dai ni anhte nawku hpung ngu gaw, ya tsun ai, hpung up ni nga ai, tara hkaw sara sarama ni, hpung ningbaw amu madu, dai gaw ai, ningtau ningbaw, ningtau amu madu yawng nga, power pya na matu n re i, ngai dai hku mung tsun na, anhte nawku hpung hkan. Ya ngai gaw, law law, buga hpung hkan madu wa shaloi, buga hpung n re tsun ai, manghkang chyum ai gaw nga, rai timung, sawng ai, n sawng ai dai, nkau buga gaw, majoi she, i, manghkang kaba kaba rai na, anhte ginwang hku na sa, sang lam ya ra ai zawn re ai ni nga. Ya ndai ngai hpa hpe tsun mayu ta, ngu yang, madat mara hkat ai. Ndai madat mara ngu gaw, anhte a matu awng dang ai lam de re. Anhte kashu kasha ni mung, kanu kawa ga madat sai gaw, anhte kanu kawa ni mung n madup nga. Ma ni madat mara ra gaw, amyat hkrai re. Dai majaw, nawku hpung kaw na gaw da ai tara ni nga na re. Bai na anhte hpung ai ga, ndai nang kaw hpung ni ndat da ai ga ni hta nga ai, anhte ndai kaw hti ai lam, hpung masha ni yin ra ai ga shaka, bai hkrat ai re lu, ndai ni majoi majoi anhte hti kau kau re nang gaw. Hpung ni ndat da ai nhtoi du jang, hpung a magam bungli gawmrawng na hte Yesu a shana sha ndai gaw grai hkrak ai gaw, rai sa, shing nga saga ai, n-gun ni alu lu anhte manu mana yin la la re ai. Langai hte langai e, langai hte langai tinang a kashu kasha jinghku di yu, ni de hpa nga rai sa, shing nga saga, hpung masha shada da n dawk n yaw, manawn masha hkrum re ai myit mang rawng ai hte, myit langai sha, masha wa lu la na a hku hta tinang a matu zawn, karum shingtau hkan nga na rai sa, shing nga saga, majoi n-gup wa sha, chye tu yu i, ali bung chye ai hku gaw, n re ai. Ya ndai kaw grau na gaw, anhte la ni gaw ndai nau n ka ai, nambat manga. Chyalu ka ni hpe mung, n san n seng nga dai gaw, dai hti e shaloi gaw ndai hku da. Rai sa, shing nga saga ai n tsun ai sha, rai sa, shing nga ma ai. Dai dai ni tsin matsun, rai sa, shing nga ma ai, ngu. Ndai anhte grai ye law, kau mi ndai. Dai majaw, ndai majoi n re anhte ni na, madat mara na ngu, ndai zawn e anhte a hkungga tawn da ai ndai ni majoi hte atsawm mi bai sharin la ra. Ndai ni grai ahkyak re nawku hpung gaw, dai majaw madat mara ai dinghku, madat mara ai nawku hpung nga re a, grai galu kaba. Dai majaw ngai nye hta tsun sai, anhte jan mai kaw ni hpe galoi wa shakawn ai. Hpung masha ni gaw, anhte hpung masha ni hpa baw tsun dat yawng sen. Brang shawng a ye rai, kyem kaw na ni marai nga sa yaw, buga hpung kaw na marai nga sa yaw, hti dat yang, hkrak hkying ni rai, gade madat mara ai. Dai hta jan ai hpa gaw naw nga. Ngai dai majaw, ndai madat mara ai nawku hpung kaw shada, i nga jang, i, law nga jang, i, raw, kalang ta. Ndai gaw madat mara rai nga. Ndai langai lahkawng chyum ai gaw nga, dai gaw anhte a matu tsi hku da ra, loi mi tinang hpe shadum ai hku rai i, dai mung gaw nga ai. Re yawng hte wa, hpung san hku gaw ndai, yawng hte yawng ga madat mara, grau na gaw mungga madat mara le, hkang da anhte hpung a woi anhte kata gaw, ndai Nkru Jesu nan ndai kata gaw rai anhte ga shaka hkrum na, dai majaw, moi na ni mung, Madu Yesu hkang da mada matsun mahkra hpe madat mara ai, nawku hpung gaw, dai majaw, anhte madat mara ai nawku hpung ngut jang, Mahte daw kaba 26 daw kaji 26, Madu Yesu ndai gaw shat sha nga yang mung ahkyak nna, garan jaw ai sha mu, dai gaw nanhte a matu za kau ai nye a hkum rai li ai, ndai hpe sha yang, ngai hpe adum nga mu, gawng hpe mung la nna chyeju shakawn ngut jang, lu mu, dai gaw yubak a matu ru hkaw kau ai, law law a matu yubak a matu ru hkaw kau ai, dai ga shaka hte seng ai sai rai li ai, ndai hpe lu yang, ngai hpe adum nga mi, ndai lusha poi hpe hkungga la ra, anhte shang lawm ra ai, sape ni dai re. Dai majaw nawku hpung ndai gaw, ndai hku anhte gaw galu kaba wa hpe mu lu ai. Bai na ndai gaw, Yawhan daw kaba 16 daw kaji 24 ndai hpe ngai chyi mi chyi mi ai. Akyu hpyi ai ngu gaw, hpa baw a matu hpyi ra ai ta? Kasa ai, Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 24 hta, ya du hkra nye a amying hta gang nna, nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai. Nanhte kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu. Ya du hkra nye a amying hta gang nna, nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai. Nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu. Kabu gara hpring tup wa lu na matu hpyi nga mu. Yesu matsun ai hte, ndai hpe kasa ni hkra sha hte kahti galaw ai. Dai majaw ndai akyu hpyi ai ngu gaw, anhte a matu n-gun re, dai gaw hpyi ai wa gaw grau chye na ai, chye na magang, hpyi magang, hpyi magang, n-gun lu magang, n hpyi ai wa gaw n hpyi ai zawn zawn sha re i? Ngai gaw dai majaw ngu ai ndai, anhte a asak hkrung lam hta gaw, kaja wa le, aten ngu ai anhte lu dik re law. Ngai she yu nga, aten n lu ai ngu gaw, Chyum laika hti ai ngu mung, aten n lu ai ndai, aten la na hti na matu re Chyum laika. Aten n lu na n hti ai hte sha, aten la nna hti na, akyu hpyi mung dai hte aten la nna hpyi na, masat na, i Sara kaba langai ga da, Karai Kasang hte nang minit 15 sha pyi matu yu da, na a chyeju gaw gade daram law jat wa na, atsam le, makam atsam hpe tsun ai ga. Dai hte maren masha man kaw hkawm sa yang ma n-gun lu ai. Dai majaw anhte a maga hku nna, ndai akyu hpyi ai ngu ai hpe anhte yawng grai chye sai i, dai ram ai. Ngu jang, Luka daw kaba 6 daw kaji 38, ndai gaw sak jaw, nanhte sak jaw mu, bai sak jaw ai hte maren, bai nanhte hpe ndai bai nhtang jaw na, dai majaw ndai sak jaw ai ngu ai mung, anhte a ap nawng ai lam langai rai. Sape ni, shanhte lu ai aten yawng hpe dut nna i garan let jaw ya ai re. Ya ndai sak jaw ai anhte ja gumhpraw, ya hte ngai ndai shaning nnan na bat hta, Yangon nawku hpung kaw lawm ai, Sara kaba K T Ku Lung mungga htawn ai kaw shi tsun ai. Dai wa sai 2013 ning hta Myen mungdan kaw hkalup sasana du wa ai 200 ning chyeju shakawn hpawng kaba, Myen mungdan ting jawm galaw ai. Dai kaw sen mun ni 3000 nga jai na matu, budget ya hta ai. Rai timung, poi galaw wa na shaloi budget 3000 sha lu ai. Rai timung, hpa baw re, kalang ta dai poi wang ten hta e, alu hta na re shaloi, hpung sha ni myit sharawt na hte dat ai shaloi, anhte Kachin, Wunpawng amyu sha ni yawng alu agying agang bang dat ai. Dai majaw sen ni, ndai mun ni 3000 tup mat ai, dai hpe Jinghpaw. Anhte KBC hpung masha ni sa tu ai, yawng dai wa alu bang dat ai. Ya ndai hpe shi sakse ngam ai. Anhte Wunpawng amyu sha ni gaw masha ni hpe sut jasu ai amyu mung rai sai. Dai gaw ngai bai na shaloi sha gaw, nanhte taxi jawn ai lam de i na na re, dumga kaw na sara ni grai du gaw, hpung sha ni grai du, taxi ga gade ngu da, balau re ma, 3000, 1500 ya u la, ya re, ya re, jawn, sui gaw, kaw du yang marai mali jawn ai, kadai mung 2000, 500 shawng na na she, yu hte she, driver wa hpe, shun, shun, shun. Chyoi pra ai ni mau mau rai na, dai ba wa anhte hpe naw maw na hkyen saw saw, htaw htaw na sa, sui ga. Tsun jasu ai na hkyen, shaw jaw ai, 1500 sha gaw, Kachin me, shaw hku nga gaw, yu ga nga gaw. Ya ngai hpa tsun ai, sak jaw chye ai gaw, rai sai, anhte ni ya. Ngai majoi shaga ai, ya hkungga ga pa pyi ni gaw. Ya ndai gaw shang gaw, kade gaw jat ba ngu ngai du shagu, nang gaw lama ni rai ya, mawtaw ka ni, dai majoi ni ai, lu wa sai gaw, ya su wa sai gaw. Dai nang chyum laika gaw tsun ai, jaw u ga, jaw ai hte, dai ni wa anhte amyu ni gaw, ya ngai ndai gaw ma ndai gaw tsun ya wa, ndai chyum laika masa gaw tsun ai. Dai ni anhte gaw ndai nga kaba ra nna nga hti hte dawn ai hpung san hpung myit hte gaw n re ai. Grau nna matsan jaw ai shaloi ngai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai myit, ngai hpe ndai lam Karai Kasang tsawra nna hpe, chye na nna Karai Kasang hpe tsawra ai hte jaw ya na hpe ngai gaw grau ra ai. Ya ndai gaw, nang jaw u ga, dai shaloi, ya dai majaw anhte alu bang hpa re ai shaloi hkan ai. Ngai dai gaw sha pyi tsun ai, nang hkau nawng ai hpe, nang hkan e alu bang ai hpe masak da ai nga hku ngu. Ga daw ya nkau buga kaw nga, ya nkau ndai gaw rai nga, alu hti wa grai ya, ga la anhte buga hkan gaw ya wa. Re ai, 50 chye, 100 chye, ndai gumhpraw hpan wa grai yak ai, wa maki makaw rai na bang ai, anhte ga na dai re gaw, dai majaw gumhpraw mashi hpyan ya na wa grai yak ai, manu na, dai matsa shabat. Dai majaw anhte mung dai sha gaw, rit tsaw na bang ga ngu ai daram nga yang chye na sai dai, dai gaw, ya dai rai nga ai, nkau mi gaw dai rai nga ai. Ngai tsun ai, anhte buga gaw, dai ya nang gaw nye hpung masha ni mung lawm ai, a gaw ngu mayu e ya, buga de hkum wa tsun re lu pyaw ai. Sumtau langai wa, lahkawng kaw ngai galoi ma sa ai. Kaja wa ngai shi de nang n lu mu re, rai nme shi alu bang ai le, Myen mungdan na yaw, 50 sha bang ai shi, 50 sha, 50 ngu gaw, ani ja si htup pyi n lu sai gaw, ma ni hpe jaw yang pyi dai hkra, yawng hte 200 re. Dai re she, muk ma ni lu ai. Alu bang ai kaw dai, sak jaw ai kaw 50, 50 sha, ngai kalang mi na n lu, hpang shalang na she, hpungtau e 50 sha wa na hkum hte nang naw shadawn yu gaw, bung ai e gaw, dai gaw mala la re nang jahpai ai hku sha rai nga. Yawng dik 500 sha gaw bang ga, dai bat mi hta kalang re gaw, shala na, re gaw na gaw kaja wa gaw bang. Nkau gaw n hkawn ai ngu rai yang rai na i? Dai hku shadu ai le, mungkan ntsa paw paw pye pye gaw alu sha nga sai nga gaw e, paw dik ai hku, nga nga sai, dai rai sai. Ya ndai gaw ngai yu shaloi ndai sak jaw gaw ma masha gaw, myit masin kata gaw dai rai kasa Pawlu tsun ai e, Korinhtu 9, dai gaw rai hti mai ai. Sharawng awng ai hte, kabu gara ai hte sak jaw ai hpe shi shadu ai. Shadut jahkrat ai majaw sha, hpung up sara nawng mai ni, sara hpawng ni, sara ma ban seng tai ni, ra ai, n-gup je hkra sa na, a na na bang ai nga gaw, dai gaw, n rai sai, chye na, hkawt hkra na sak jaw na dai de, kalang mi mawng mi na yu re, ya na zawn rai na masa ma, Miwa hkran maga de rai na zawn nga ndai na yu. Miwa hkran kaw re, dai gaw, 100 chye ma bang da, lak chye ni ma bang da, ya shi shawng kaw dung rai nga. Dai gaw shi wa alu bang na gaw, lak lahkawng dang bang na matu sagu rai nga. Dai ni wa lak lahkawng bang na, ngu na sagu da rai nga. Dai alu hta wa nga, alu kawk hta na shi hpe shawng yang ai, shaw dat mi wa 100 chye rai ma, nhtu daw hkum sha man gaw shaw jang gaw, bang gaw, nna law. Lak lahkawng, ai, dai ni pyaw ya bang gaw ai. Rai, shaloi wa, shana shi yup ai, yup bang mu ai. Dai alu bang dat ai hpe she, dai sumsing mungdan gaw matsing da ai nga, daw mau mu daw. Matsing ai hpa she, mying ga na hpe rai nga. Dai hpe, ja naw nye kale du sai ngu, ngai re ngu ga ni e. Yu le, ngai wa myit tsun ai, 100 bang dat sai ngu na, e le, dai ram matsing ai nga jang gaw, ngai 100 bang ai rai sai, ngai na dai hku ga na hkyen ai. Rai ang nna, dai ni ja yu na hpe rai nga, ja naw ngu hpa she, lak lahkawng sha hpa. Nang ngai gaw, e, nang shut nga, ngai 100 bang dat ai nang n mu ai i? Dai le dai wa, ngai hpe tsun ai. E, nang na myit kaw lak lahkawng sha bang yu ai, lata shut na bang kau ai, n seng ai, dai majaw lak lahkawng sha. Dai majaw gaw le, kau e, a na na jaw kau ai, dai dinghta a myit hku na chyum ai gaw, shada gara hku e jaw ai, Karai Kasang hpe tsawra ai shagu hkungga jaw ya ai gaw, grai hkrak ai hku na, dai majaw ndai Korinhtu lahkawng e anhte hpyi myit hpyi la ga ai. lasap jaw chye ai shaloi na anhte ap nawng ai shagu hkungga ni, ya gaw grai chye sai law, anhte Hkristan hpung sha langai wa chyai hpe gaw grai shakawn ai. Moi jaw masat poi garai n du shi hta hka kap ai, ya gaw poi galaw ga yang, galoi hka kap ai, jan ai hte sha re. Dai majaw ngai gaw sak jaw ai hpe, dai ni anhte hpung masha ni hpe grai shakawn ai hku rai sai. Dai majaw ndai shara gaw, Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 9 daw kaji 6 kaw na 7 hpe ngai hti na rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi sha mi gat hkai ai wa gaw loi sha mi dan la na ra ai, myit sharawng awng let gat ai wa gaw myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang a daw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Dai majaw, anhte jaw ai shaloi mung kabu nga ga, jaw taw nga ai shaloi mung kabu ga, jaw ngut jang mung kabu ga, ndai buga hkan e mu yang, alu n jaw wa she alu grau jep ai zawn e tai ai ni. Yi, a re ai ga, bang ai wa gaw kabu gara ai, kaw na gara kaw na Karai Kasang a tsawra myit hpe kabu gara hkam la lu ai hpe myit dum let bang sai. Ndai alu n bang ai ni she alu grai jep ai buga hkawk hkawk ngai lu. Ndai hpan ni nga ai. Bang ai wa gaw hpa myit hta mung da sai. Dai re n re wa let, jut kaw na wa du u hkala ai, ga ai nga gaw hpa e, ndai zawn e ma, rai timung, ya, nang gaw hti ai hte, kabu gara ai tsawra myit hte sak jaw ai ndai, dai Karai Kasang tsawra ai. Jahtum na hta, Mahte daw kaba 22, 37 kaw nna, ndai gaw, na a Karai Kasang hpe myit kraw lawang, gun lagaw, atsam marai, myit chye chyam mahkra hte tsawra na, dai tsun ai shaloi, hpa gaw Karai Kasang hte shagrin masha hpe tsawra. Dai majaw, Karai Kasang hpe grau tsawra ai ngu ai gaw, shinggyim masha hpe grau grau manu shadan na, hku hkau tsawra ai hte du wa ai. Ya dai ni anhte grai born again tai mat nkau mi dai re, kai, anhte ni hpe gaw wenyi si ai hku, ya anhte hku gaw rai, anhte gaw wenyi gaw n si, wenyi yup nga nga ai hte bung ai anhte. Dum dat yu, dum dat yu, ndai hkrang asan gaw n rai re. Rai gaw, rai nga, anhte kalang kalang ai, kalang matsun ai, nawku ku e. Karai Kasang anhte hpe rai na hpri jaw ta, anhte dung ai ni mung, tsit chyai hte re gaw, gara hku dung ting hku hpa n ra. Hpunau Katolik ni na nawku jang sai, shang wa ai hte man gap tsi, kalang ta hkup di di na, sha gaw, san tsi, Anglican hkan ngai sa yu, dai hku re. Anhte hkalup hpung gaw, ya hte praise and worship galaw na dai ni rau. Moi dai gaw garai n nga rau hkra hku re. Htaw, daw gaw hkrum ai de, e ning nang ya hte gara wa na wa, danai maga de na, e ning nang gaw gara de, nang gaw ta law ji maga, daw jahta hkat sai gaw, jahta, jahta, jahta. Dai gaw, sha ni nang gaw hpa tsun timung, nang gaw mahkawn hkawn timung, htaw gaw shawa mahkawn sha hpaw e re ai, nang galoi ma tsun, e ning ya hte na gara, shawa mahkawn gaw nang gaw na san tsun timung. Tsap gaw sha ni dung jang, sha ni hpawng gaw bai dai, dai dai hkan, e ning dung saga. Nang de hpa hti ai mung, hpa tsun ai mung, kyu hpyi yang anhte na dai re re, hku let ning rai, grai hkrak ai gaw, kyu hpyi ga nga yang, nkau mi gaw, atsawm sha ndai hku tina yu nga, nkau mi gaw, dai ya, dai zawn e jahta ni gaw, kyu hpyi ga nga yang, nang gaw tina. Jahta. N-gun ni a du jahta. Jesu ngai n rai gaw, e, dai re re ting Karai Kasang gaw anhte nawku hpung hpe chance jaw da ai rai rai. Hpa n-gun lu na re n rai. Mungga kyu hpyi ga nga yang gaw, bai yu, bai kadai hpung tau wa, gade lam kyu hpyi ai yawng chye ai. Yup sawk, kalang kalang, yup hkawk she hti, nkau kaw kalang kalang bai e, ngu bai ta, ya kaw mi dai nga re gaw, Jesu ngai n rai, kaja wa ni masin hkumhkrang kraw lawang mahkra hte tsawra na ndai hpe Karai Kasang gaw tsun ai. Dai majaw, nang maga de dai hku lu tsawra sai gaw, grau nna shinggyim masha hpe mung lu shadan ai. Dai majaw, ndai sape ni gaw shanhte shadang dai kaw e, Karai Kasang a hpung shingkang mung dan hpung wa ai, masha mung law jak wa ai. Dai majaw, ya nkau mi gaw hpa gaw, Karai Kasang hpe grai kamsham mat ai nga jang, anhte yawng nkau mi hpe ahkying chye mat ai. Dai gaw, makam hta gumrawng mat wa ai du mat ai. Dai majaw, ya ndai shara gaw e, hpung masha shagu madu a ga na nna hkan galaw ra ai. Mahte daw kaba 7 hpun 4 kaw na hpun 7, ngang kang ai makam masham gaw gap la lu ra ai. Kamsham sai hpung masha shagu hte chye na nna, n-gun lu yang she, hpa lam hta mung n-gun lu awng dang nga ai. Myit hkawn ra ai re. Hpa rai timung, anhte gaw myit hkrum nga lu, jawm bawng ban ai ngu ndai grai ahkyak ai. Tsatsam la sha galaw ai gaw, grai myit hta asan nna, dai majaw myit hkawn hkrang let galaw ra ai. Dai majaw ndai mungga matsun hta, anhte ni mungga matsun madun da ai lam ni hpe, myit yu nna, lawu na lam ni hta mahta nna, myit yu let galaw mai nga ai. Ntsa kaw na matsun ai Esaia hpe, ngai kadai hpe shangun dat na a ta, nga shaloi Esaia, ngai nga nga nngai, dai re ai. Dai majaw nawku hpung ngu gaw, Karai Kasang matsun madun ai hpung ni hpe, anhte nga nga ga ai, ngu nna la nga na matu re. Nambat lahkawng, ngarai de na shaga ai n sai. Ndai gaw Lazaru hte sahti wa, anhte yawng chye ai, si mat wa ai shaloi, dinghta ga ntsa kaw sahti wa grai pyaw let lu let sha let, shi mung si mat sai, hpyi sha ai Lazaru mung si mat ai, si mat ai Lazaru gaw Abraham a mahpyen gaw, sahti wa gaw ngarai kaw du, grai n chyi n mu hkrum ai majaw, yu dat ai shaloi, Lazaru hpe mu ai majaw, Abraham hpe ahkang hpyi ai, shi a ningyung kaw hkak kapup la nna, nye a grup kaw kahkye ya na, n mai sai, nang hte ndai e, hkrung sin wa byin mat sai. Dai nga yang gaw, ya nye a kanau ni marai manga naw nga ai, dai de, ndai Lazaru hpe naw shangun dat ya ni, tsun ai. N mai sai, dai de mung Mawshe a tara i myihtoi ni nga ai, dai n re, si ai kaw na bai hkum rawt wa langai wa tsun taw gaw kam na re ai. N kam sai wa gaw, hpa kam na lam n nga, ndai hpe tsun ai, dai gaw hpa gaw re ai. Sahti wa n chyi n mu re, ngarai kaw du mat wa ai sai. Dai ni anhte a makau grup yin kaw, dai zawn re, ngarai de i sa mat wa na zawn re, nsen ni law law nga ai re, anhte hpe shaga nga. Dai majaw, ngarai de n du hkra, ndai mungga anhte hpe tsun dan ai, dai bungli hpe madat ai, anhte galaw na masum. Makau de na shaga ai nsen, dai ya hte tsun sai, kasa Pawlu gaw htaw Galati mungsi maga sa hkyen ai shaloi, ndai Makedoni masha ni sa nna makau kaw na shaga ai nsen, dai majaw sasana bungli hpe ra wa ai kaw shaga ai nsen na ai shaloi, anhte buga hpung ni gaw myen hpung ai asin ting galaw da na matu dai re. Bai na, tinang myit kata kaw na nan katu pru ra ai, Korinhtu langai, daw kaba 9, daw kaji 16 hta kasa Pawlu shi nan tsun ai ga re, ndai gaw, ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan nga yang, nye a matu gumrawng shara n nga ai, kaning rai nme law, ngai n hkaw dan ai gaw n nga lu nngai, ngai n hkaw dan yang gaw, dingnye lu nga ai. Dai majaw, mungga masum hta kabu gara shiga hkaw tsun na matu, sasana galaw na matu, tinang a myit kata kaw hkawn hkrang katu ra ai, ndai gaw kasa Pawlu shi a hkam la ai lam re. Dai gaw jahtum nna ndai hpe anhte jawm hti let hkungding ga i? Kai rau jawm hti ga. Kamsham sai hpung masha shagu gaw Karai Kasang a jaw ya ai wenyi chyeju kumhpa hkam la ai ni n bung nga ai, dai kaw yaw lawm sai yaw. Dai chyeju ni gaw Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung hta daw jau let, dai nawku hpung gaw Karai Kasang a bungli madung hpe chye na nna galaw ra wa na ga ai. Nawku hpung hku nna galaw na bungli ni law law nga ai. Nawku hpung kata na bungli ni kaga galaw na lam ni mung rai nga na re. Tim nawku hpung a bungli madung hpe chye na hkawn hkrang nna, sasana magam hta shang lawm gun hpai na ahkyak nga ai. Dang di pru ai daram garai atsam jaw na re. Hpung masha shagu Karai kaw na hkam la ai chyeju ni hpe myit dum, Karai Kasang ngai hpe ndai hte wa tsawra la sai manu hpe chye na sai rai yang, Karai Kasang a bungli lam shagu hta ap nawng daw jau sa wa lu na saga ai law. Rai sai i, dai gaw ga hpung rai sai. Dai majaw, chyeju dum ga tsun mayu ai, Karai Kasang a chyeju hta saw shaga ai, WCC nawku hpung ni hpe chyeju dum ai, htap nna tsun mayu ai, bai du bai jet na ten hta grau nna si si ai nawku hpung byin tai let, galu kaba wa nna Karai Kasang a tsun ai, magam bungli hta shanglawm let, anhte dai zawn re ai shanglawm lu na matu, nawku hpung masha ni, ndai ga baw hte i, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, ngu ai dai ni, 2015 ning a shaning nnan hta, ndai hku mungga shinra let, galu kaba wa ga, ngu na tsun let, hpungdim ai hku rai sai, dai chyeju kaba sai hku rai sai. Ya gaw, san li woi ni nga jang mung, i kaji daw san, tama n nga jang mung, madu ni hpe aten hkap ai hku rai sai.